warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram, gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe, pimpinan dayah, walid, serta abi, dan seluruh gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Muspida dan Bapak Muspika dan Abu Imum Syik Khatib Masjid dan kepada Teungku Bapak dari Dinas Syariat dan seluruh hadirin dan hadirat, jamaah pengajian, muta'allimin dan muta'allimat, atau takheun deungon tastafi. Karena ilmiah nyang fardhu ain lhée macam. Nyang peurtama ilmiah tauhid, deungon tabeuet ilmiah tauhid taturi Allah. Keudua ilmu fiqah, deungon taulang ilmu fiqah, tatuoh seumbahyang, taturi syarat dan rukun, dan tateupeue peureulée dan sunat. Deungon tabeuet ilmiah tasawuf, geupeugah akibat bila taseumayang pakiban beumanfaat, bila hana taseumayang kiban nyang jeuet keu rugoe geutanyoe. Ilmiah nyang peugah akibat lagée nyan geukheun ilmiah tasawuf. Padahai ban lhée boh ilmiah nyan dasar ayat Allah, Quran, dan hadis. Jadi, lé geutanyoe seulalu taulang limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Di antara rukun iman nyang peurtama, wajéb tapeucaya keupada Allah. Nyang keudua, wajéb tapeucaya keupada Rasul Allah. Dan wajéb tapeucaya lom keupada malaikat Allah. Dan wajéb tapeucaya lé geutanyoe keupada kitab Allah. Dan wajéb tapeucaya keupada uroe kiamat nyang ka geupeugah lam kitab Allah, keudroe Allah Taala nyang peugah, soe nyang taát Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiet keu Allah akan geubri nuraka. Wajéb tapeucaya nyan lé geutanyoe nyang na iman lagée geupeugah keudroe geuh Allah Taala. Ulama hanya menyampaikan peue nyang geupeugah lam kitab Allah. Kemudian wajib tapeucaya lom kepada qada dan qadar dari Allah. Duna treb geutanyoe udeb, peue uroe tamaté, nyang berbeda-beda kiban nyang na atur keudroe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lé geutanyoe atra nyang ka geupeugah nyan, peue nyang geupeugah lam kitab Allah, neupeugah lé Allah, Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyoe keuh kitab Al-Qur'an, kitab hana jeuneh ragu lé mubacut pih, karena nyang berbicara dalam nyoe, Qur'an nyoe kalam Allah. Peristiwa-peristiwa segala-gala ka lheueh na atô lé Allah, kiban nyang geuatô lé Allah. Ya. Umu 100 uroe lam kandong geutanyoe, geukandong lé ureuëng syik. Uroe nyan geupasoe nyawöng. Meusapat tuboh ngon nyawöng uroe 120 uroe. Teumasok geuyue tuléh bak malaikat, geuyue tuléh raseuki, geuyue tuléh ajal, dan kiban ngon soe peuteumon, bahagia keuh atawa ceulaka geutanyoe. Nyan neupeugah lam hadis Rasulullah. Jadi, meunyoe meunan, nyan keuh seubab ngon tabeuet iéleumé Allah, dan talaén hak geutanyoe ureuëng syik ka rayeuk aneuëk tatunyok jodoh. Nyang kadang-kadang tatunyok ureuëng nyang cukôp göt, tapi di aneuëk han item. Peue seubab? Gohlom meurumpok peuteumon nyang geutuléh lé Allah atawa geuyue tuléh lé Allah bak malaikat Allah. Meunyoe nan han item, tapeutunyok laén hana cit. Padahai lagée bidadari lagak, hana sesuai bak jih. Watée meurumpok nyang teurakhir, klon, lagée hueng itam. Tapi nyan keuh nyang cukôp meukeunong di até jih dan meukeunong di mata jih. Nyan peue seubab? Nyan keuh lé geutanyoe ureuëng syik meunyoe meunan ban tabeuet qada qadar, hak geutanyoe peuleumah. Han item, gohlom meurumpok nyang peuteumon geutuléh lé Allah. Di ureuëng inong watée kalau ureuëng agam cit hana galak geuh. Watée meurumpok ngon nyang laén, ka iduek cocok reudeh rot noe. Meunyoe meunan, nyan ban nyang ka geutuléh dalam qada qadar Allah Taala. Meunan cit raseuki, tieb-tieb geupeubuet geutanyoe lé Allah, raseuki geutanggong lé Allah. Jeuet geutanyoe kalon, yôh ban tameukeuluwarga geutanyoe dit raseuki, padahai dua teuh tapajoh. Tapi watée ka ramé aneuk miet pajoh, ka na aneuk meulapan meusiploh, mudah raseuki nyan. Jadi Allah Taala geuyue manök. Neupeugah lé Rasulullah, yue manök beuleu-leu. Raseuki geutanggong keudroe Allah Taala. Teuma meunyoe mantong ubit meulalui geutanyoe ureuëng syik, jeuet takalon yôh geutanyoe dua teuh ubit dit raseuki nyan. Tapi watée ka ramé keuluwarga tatanggong, meutamah le raseuki nyan. Jeuet na peureulée beugeupeumudah lom lé Allah, tanggong aneuëk-aneuëk yatim nyan. Wab tatanggong aneuëk yatim, Ha, tatanggong ureuëng-ureuëng nyang that, geupeumudah lé geutanyoe raseuki jih, karena ka tanggong, mudah geupeumudah raseuki nyan keu jih meulalui geutanyoe, geubi teuk bak geutanyoe. Ya, jalan raseuki nyoe Allah Taala nyang atur. Jadi, meunyoe meunan, raseuki nyoe ka lheueh geutuléh lé Allah. Teuma, meunyoe raseuki nyan dit, Allah Taala geuyue doa beu le. Allah Taala geuyue doa beu le. Allahumma rzuqna rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, neubi raseuki keu lôn beujroh, beuthayyib. Ya, lakée bak Allah Taala raseuki nyang gét, nyang jroh. Ya. Karena Allah Taala nganjurkan bak geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu, kulu min thayyibati mimma razaqnakum wasykuru lillah." Geuyue pajoh bak geutanyoe beuhaleue dan geusyukur kepada Allah. Akibat makanan haleue, teuibadah pih mangat. Karena makanan nyang haleue dan ibarat tajieb ie, jieb ie ngon ie bak mon, ie tabeue. Walaupun warna hana that jeureunéh, saboh glah tajieb puléh grah teuh. Tapi bak geutanyoe ka meunan, galak teuh tajieb ie beuleu beujeureunéh. Tajieb tiek laôt, maken tajieb, maken meutamah grah. Harta hana haleue lagée ureuëng jieb ie laôt. Maken tajieb, maken grah. Brat that tajieb, brat that grah. Ya. Jadi, na peureulée beumudah seunang taudeb, bék na meudeurita, pajoh makanan beuhaleue, seubot Allah beuna. Meuzikir bacut keupada Allah beuna. Allah Taala neupeugah, "Wa iza qadaitumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Meunyoe ka lheueh seumayang, seubot Allah siat. Boh hira dong, meunyoe ureuëng teungoh musafir, teungoh meukarat, hira jak, hira dong. Meunyoe geutanyoe hana brat, hana meukarat, sehat, duek siat. Lheueh seumayang. Meunyoe geutanyoe sakét, dak hira taduek taéh jeuet cit. Nyan. Peue sabab? Manusia nyoe ibarat udeb ureuëng awai geupeugah, kuasa keundaraan ureuëng awai guda. Meunyoe keundaraan jinoe ka Honda, ka mato. Tabiat manusia, guda beutroe-troe, droe teuh jeuet deuk. Guda beutroe-troe, droe teuh jeuet deuk. Ya. Jadi, toh guda keundaraan. Nyang toh droe teuh. Nyan di ulôn tuan ureuëng jamé malam nyoe. Lôn tanyong, "Nyoe soe po rumoh Teungku?" "Nyoe rumoh ulôn tuan." "Nyoe soe po Honda?" "Honda ulôn tuan." "Nyoe soe po bajée?" "Bajée ulôn tuan." Jadi, trok bak ulée, ulée ulôn tuan, geulinyueng, geulinyueng lôn tuan, geulinyueng lôn, jaroe lôn. Teuma ka nyan jaroe ka meutoh jaroe droeneuh, gaki droeneuh, rumoh droeneuh, droeneuh neutoh. Toh droeneuh. Nyan, meunyoe ulôn tuan tanyong bak Teungku, neutoh droeneuh. Neutoh Teungku droeneuh. Sampai uroe ka hana tatutoh droe teuh, nah. Nyang laén meutoh, rumoh-rumoh lôn, dumpeue jaroe lôn, dumpeue nyang lôn, nyang toh lôn. Toh droe teuh. Ya. Meunyoe taulang di saboh saat, Saidina Umar teungoh neutawaf. Lam nyang tawaf nyan neukheun, sigohlom neutawaf neucom batée Hajarul Aswad. Lheueh neucom batée Hajarul Aswad neukheun lé Saidina Umar, "Kah batée itam. Hai kabi manfaat keu lôn dan hai kabi keu mudarat. Hai. Peue cit lôn kucop kah nyoe kareuna lôn ikot sunnah Rasulullah. Rasulullah geukucop kah, maka lôn sikot sunnah Rasulullah." Abéh neubaca nyan, neupaleng u likot deuh Saidina Ali geuneuring. Geularan Saidina Ali Abu Hasan, kareuna aneuëk nyang teutua Saidina Hasan. "Abu Hasan," kheun Saidina Umar, "nyang ka lôn marit nyan nyoe kiban meunurot droeneuh?" Neuseuôt Saidina Ali, "Batée nyoe na manfaat dan na mudarat." Batée nyoe na manfaat dan na mudarat. Neupeugah lé Saidina Ali saboh ayat Al-Qur'an, watée geupeugah geutanyoe di masa alam zuriat uroe jih, geupeuudeb lagée geupeuudeb jinoe meujaweueng di hadapan Allah, ubena manusia nyang akan treun lam bumoe, mandum meuhadab ngon Allah, neutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hamba Lôn, takui Lôn sibagai Po teuh? Qalu bala. Seuôt bandum manusia, "Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh." Trok bak Namrud dan Fir'aun, uroe nyan tundok dan patuh. Keumudian Allah Taala neumeujanji lom, "Hai hamba Lôn, meunyoe gata ka tameujanji Lôn ngon Lôn meunan, di Lôn, Lôn janji ngon gata, soe nyang taát gata watée taduek lam peurmukaan bumoe singoh, tundok dan patuh keu Lôn, Lôn bi syeuruga keu gata di alam nyang teurakhir. Bila gata meukhianati janji nyang ka geujok lé Allah keu Lôn, Lôn akan Lôn tindak gata di alam nyang teurakhir, geubi neuraka." Keumudian Allah Taala neupeugah syeuruga, "Hai syeuruga, mari. Ya Allah, ubena hamba Droeneuh nyang patuh Droeneuh neubi beutinggai bak Lôn." Geuteurimong lé Allah, soe nyang taát tamong syeuruga. Neukheun lé Allah bak neuraka, "Hai neuraka, mari." "Ya Allah, deumi Allah, lôn hana lôn pajoh manusia. Lôn hana lôn pajoh manusia, deumi Allah." Jeuet ureuëng nyang geutamong lam syeuruga geuubah rupa singoh kon lé hi manusia. Geuubah rupa kon lé hi manusia. Ya, meunyoe hi manusia, tagrob lam neuraka nyan klik neuraka. Ya. Jadi nyang teuh droe teuh, nyan nyang janji ngon Allah jameun nyan keuh geutanyoe. Keumudian, geutanyoe udeb nyang peurtama alam zuriet, keudua alam sulbi. Sulbi ureuëng si agam, keulhée rahim ureuëng si inong, nyang keupeuet alam dunia, peunentuan naseb geutanyoe sinoe di dunia. Na beriman, taat kepada Allah, tunduk dan patuh, bahagia watée singoh tawoe akhirat. Salah mempergunakan nikmat Allah yang raseuki nyang ka geujok lé Allah, sehingga geutindak keuli hi manusia singoh. Jadi, meunyoe na nyang toh geutanyoe nyang janji ngon Allah jameun, sehingga watée 120 uroe lam kandong geubilah, watée geutanyoe duek lam bumoe janji ngon Allah, menyembah Allah, trok keunoe geupeupinjam tujoh boh anggota. Sirayeuk-rayeuk raseuki teumasok tujoh boh anggota. Sehingga geujok mata, geujok jaroe, geujok gaki, nyan alat bagi jawong nyang droe taksi jawong nyang tujoh boh anggota nyoe sebagai raseuki geujok lé Allah untuk melaksanakan tugas manusia nyang geujok lé Allah. Karena janji Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana kamoe ciptakan manusia dan jin kecuali untuk menyembah Lôn. Ya, tujuan Allah geujok kepada geutanyoe sirayeuk-rayeuk nikmat, ék tatamong nikmat nyan geujanjikan syurga keu geutanyoe. Jadi, tujoh boh anggota nyoe sebagai kenderaan bagi jawong. Mata, jaroe, gaki sebagai alat bagi nyawong. Ya. Jadi, nyoe keuh lé geutanyoe wajéb tabeuet lagée nyoe cara mangat taturi teuh nyang droe teuh. Peue teuma beuban nyang geubeuban lé Allah keupada geutanyoe tugas, sehingga geupeupinjam tujoh boh anggota geujok sebagai raseuki. Geutanyoe nyang takira keu raseuki, leumo, keubeue, padahai tujoh boh anggota sirayeuk-rayeuk nikmat geujok lé Allah keupada geutanyoe. Boh geutanyoe jinoe, ata nyang geujok lé Allah, hana lé aneuëk mata ateueh dua aneuëk. Keukayaan geutanyoe, ék noe ék Banda Aceh meuh milék geutanyoe. Meureutoh juta ton meuh. Gadôh dua aneuëk mata, na pat tajak bloe? Aséh. Keukayaan geutanyoe han saboh Sumatra milék geutanyoe, meuh mandum-mandum. Gadôh lidah nyoe, hanjeuet lé tamusu. Ubena harta nyan tajak bloe, na pat tabloe? Hana. Meunan cit geulinyueng, meunan tujoh boh anggota trok jak bak jaroe, trok bak gaki, raseuki nyang paleng rayeuk teumasok geujok lé Allah. Tapi hana tapuoh peurguna. Ka kheueh tabiat geutanyoe, guda beutroe-troe droe teuh jeuet deuk. Keupuasan mata tabi hak, keupuasan lidah tabi makanan, keupuasan pruet tabi makanan, sipatu tabeusôk bak gaki, ulée tabeusôk bak keupiah, trok bak mata, segala-gala teuhias, teumasok pakaian. Padahai, meunyoe tanisbahkan antara nyawöng ngon anggota nyoe, lagée kenderaan alat dijak nyoe. Jeuet geutanyoe guda beutroe-troe, droe teuh jeuet deuk. Nyang teuh droe teuh nyawöng. Peue atra nyang hak nyawöng? Bi iman. Seurayeuk-rayeuk nikmat Allah meuteumeung iman. Nyan raseuki nyang paleng rayeuk, bi iman ilée keu hak nyawöng. Nyan nyang beumanfaat raseuki keu nyawöng. Salat, seumbahyang, puasa, zakeuet. Nyan nyang raseuki nyan geumuwoe keu nyawöng. Nyang na hasé. Tapi geutanyoe hana tahibur nyawöng-nyawöng nyang droe teuh beujeuet deuk. Nyang tahibur hak tuboh. Tuboh beutrön nyan, pruet teuh cieng-cieng biraya. That-that lam makanan keunoe. Mata takalon, keumalon ban neugalak teuh gaki meunan. Nyan hak tuboh atau nyawöng nyoe keundaraan jih, tujoh boh anggota keundaraan jih nyawöng. Nyang droe teuh asli nyawöng, nyang beumanfaat ibadah, iman, takwa, takheun la ilaha illallah, tasalat, nyan nyang woe hak keudroe teuh. Nyang laén, boh geutanyoe na tanoh teuh ék noe ék Banda Aceh. Tanoh milék geutanyoe, kubon segala-gala nyan. Watée ka lheueh tajaga nyan, bung maté uroe nyoe, duna nyang seutôt geutanyoe, lhée lapéh gaphan hana leubeh. Hana leubeh. Tapi toh cit watée hana lé nyoe keundaraan, lagée geutanyoe tajak u Peneng, taék maskapai di Belawan. Keudeh u Peneng tajak, kapai hinoe lam ié, tinggai lam ié. Hak anggota tujoh ka seb tapakék. Tinggai ho tinggai, geupeugét geutanyoe badan dari tanoh, tinggai peungabisan lam tanoh. Nyan, jeuet geutanyoe bék tahibur tuboh mantong, tahibur droe teuh asli, droe teuh nyawöng iman. Seurayeuk-rayeuk raseuki geujok lé Allah, seurayeuk-rayeuk nikmat, nikmat iman, nikmat Islam. Ya, nyang laén salah dipergunakan, jeuet keu mudarat bagi geutanyoe. Pakri cibang tanyoe, hak nyawöng beuseb, hak tuboh pih tabi. Ka pakiban hak tuboh, tabi makanan, tajieb ié, atra nyan mandum beujeuneh nyang halal, bermanfaat bagi geutanyoe. Karena kaidah harta, meunyoe dit leubeh, meunyoe le barô han seb. Meunyoe tapajoh harta haleue, ibadah na, le takheun zikir la ilaha illallah, nyan tapeupah susah, hana susah. Peue sabab? Ho nyang takalon ureuëng lam susah, jareueng hana susah. Maken le harta, maken susah. Maken brat that susah, maken brat that le harta, maken brat that susah. Nyan jinoe, ilôn teuingat lôn watée peugét tutoe ara keunoe. Karyawan nyang seumeugét nyoe geuwoe malam ngon aneuëk, ngon peurumoh, meukhém-khém dan teungeut seunang. Di toke nyoe, PKT Gasni Halim nyan, na lhée geuh nyan, ban saboh nyan usaha mupu han geuteupeue pajoh. Uroe malam susah, peue juga peue laba. Takalon karyawan bui pajoh seunang, neupue gobnyan seunang. Di gobnyan leubeh susah gobnyan ngon ureuëng biasa. Karena ka le that péng meunan gobnyan. Peue bék le, beule tapi beuhaleue. Peue bék le, beule tapi beuna beuriman. Sabab meunyoe na iman nyoe rayeuk that nikmat, nikmat iman. Sirayeuk-rayeuk raseuki geubi lé Allah, na iman sajan teuh. Tapi meunyoe hana iman, harta nyoe neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah." Nuraka Wailun geukeubah lé Allah keu ureuëng lumazah. Kiban ureuëng lumazah? "Allazi jama'a malan wa addadah." geukeubah harta, geungieng-ngieng, geukalon-kalon. Yahsabu anna malahu akhladah, bak tasangka harta nyan kekal. Padahai bum maté nyang seutôt geutanyoe lhée lapéh gafan. Meunyoe meunan, harta nyang le nyan, meunyoe hana tapeurgunakan meunurot iman, meunurot agama, ngieng-ngieng kalon-kalon. Geupeugah rukon Islam limong, dua nyang pakék ngon harta. Rukon Islam nyang keulhée, zakeuet, pakék ngon harta. Nyang keulimong, haji, pakék ngon harta. Nyang laén, bak masjid takeubah, nyan pakék harta. Tapi lé geutanyoe nyang ureuëng, takalon ureuëng nyang hana iman, ngieng-ngieng kalon-kalon. Karena kaidah harta, meunyoe tapajoh harta haleue, taseubut nan Allah, tabeukeunan takheun la ilaha illallah beuleu, takheun ayat Quran, nyan tayue peusupah susah hana susah. Beutapupah susah han susah. Jadi ban hana ibadah peue sabab manusia susah, karena jaweueng akan meurisiko singoh geuneuk tot. Keudaleh. Le that peue daleh, meunyoe tanyoe dagang, ndeuh, uroe nyoe peureulée péng 500 juta. Nyang barô na 300, kiban tapeugah beuna 500, tatrip lé ulée ateueh. Nyoe akhé buleuen payah tôb péng beuna 10 miliar. Nyang na 2 miliar, han trap-trip ulée teuh. Nyang asak meudaleh keunan, padahai kon susah nyoe jaweueng beurisiko hana neukheun la ilaha illallah. Ya. Jaweueng susah hana seumayang. Jaweueng susah hana zakeuet. Padahai meunyoe tabi hak-hak rukon Islam, na taseumbahyang, na takheun la ilaha illallah, tapajoh beuhaleue, nyan tapupah susah hana susah nyan. Ya, ibarat bunoe tajieb ie nyang mon walaupun saboh glah puléh grah. Karena kaidah harta, meunyoe dit leubeh, enteuk le barô hanseb. Brat le, brat hanseb. Le that-that. Trok bak peusawat ka ék geubloe, tuan saboh nyan keubon geuna, moto, sigala-gala model na. Meupayah teuk ceumeucue. Boh enteuk takalon jinoe lam TV, lam nyan buat teubiet. Nyang ureuëng jiboh kalong nyan hinoe, jitamong bak rumoh hana dapu nyan. Peue ureuëng ék u? Ureuëng ék u hana peue pajoh geujak ceumeucue ngon nyan. Nah, tong takalon ibai ureuëng keunan orang manjat kelapa. Hana, kan? Jadi, soe cit nyang keunong nyoe gata nyoe? Nyan kaedah bunoe jeuet, kaedah harta, meunyoe dit leubeh, meunyoe le barô hanseb. Brat that le, brat that hanseb. Ya. Meunyoe meunan, Allah Taala geupeugét lam tuboh tanyoe 10 boh sifeuet nyang cukup terpuji. 10 boh sifeuet nyang cukup tercela. Teuh sifeuet nyang cukup terpuji, sabar, syukur. Sabar nyoe, sabar na di ateueh taat. Brat taseumbahyang ka geupeurintah, dak brat pih taseumbahyang paksa-paksa. Brat tapuasa, tapi dak brat pih ka geupeurintah lé Allah paksa-paksa. Soe nyang hana deuk tapuasa, hana janji hana deuk, tapi demi peurintah Allah dak deuk pih sabar. Hana tawar-menawar. Padahai ureuëng ka lipék-lipok nyan, hai meugeukheun cu pih ka pasal. Tapi hana mundur meusilangkah. Ya? Nyan sabar. Jadi sabar di ateueh taat, sabar di ateueh musibah. Nyang keulhée sabar di ateueh musibah. Safar bak tapuwoe taat brat. Seumayang brat. Teungoh mangat taéh suboh ka payah beudôh. Tapi sabar geutanyoe. Sabab tatinggai maksiat. Gaulan bebas nyan soe nyang hana galak, leumo galak jih. Ha? Kan hana galak tanyoe, hana tawar-menawar, ka hanjeuet lah huköm. Jeuet kheun awak nyang ka nanggroe maju, ngon ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh atau ureuëng beriman. Kolot. Hai kan kon kolot geutanyoe. Aceh na maju? Hana kolot. Kiban nyang keu ureuëng maju? Teuh negara-negara nyang maju. Amerika, Inggris, Perancis, Cina, Rusia, nyan teumasuk asli, nyan awak-awak nyan, awak negara maju, ureuëng maju. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng kolot. Di ureuëng maju, geujak lam gampông, jak mita desya, peue tamasya kheun lam gampông nyan. Ha, geukalon halôh pandangan. Kalon di manoe agam watée treun lam seuriwang bandum manoe inong, dara barô jih. Di manoe inong, bandum manoe agam, linto jih. Kamoe teungoh jak bunoe lam udeb jipat di sinoe, tepi raya phon kalon lam bak jalan nyan. Awak leumo cukup bersatu awaknyan. Di leumo agam hinoe meulit-lit teungoh mugreb nyan hinan. Di leumo agam jiék ateueh leumo inong, leumo inong jih ka meunan. Di leumo inong mandum nyan linto jih leumo agam, di leumo agam mandum dara barô jih. Duna. Lheueh nyan geukalon lé ureuëng nyang jak-jak nyan, trok daerah ureuëng peulara bui geujak keudeh u Tapanuli. Di bui agam, treun di sinan mandum bui inong dara barô jih. Meunyoe beungoh nyoe dara barô jih, cot uroe ka jih, di bui agam, bui inong jih ka dara barô seupôt. Di bui inong agam, inong pih, bang bui jih deungon beungoh dan linto. Bang bui sireuteuek ka cot uroe linto. Bang bui saboh teuk teungoh ka mugreb teuk. Nyan lé ureuëng maju hinan peudoman watée geujak, ha? Jeuet ureuëng negara-negara maju, meunyoe tasab bui ngon ureuëng hana teucok lé. Ha? Nyang ka maju. Teuma Aceh kah na meunan kan? Takalon awak-awak negara maju, tasapat bui ureuëng hana teucok lé, nyang ka maju. Ha? Geutanyoe Aceh atau geutanyoe ureuëng beriman kan cukup kolot. Ngeut, ikheun lé awaknyan. Kan ngeut. Nafsu nyan kon meutanyoe, bui na nafsu nyan teuk, tapi peue cit geutanyoe hanjeuet lah huköm. Sabar. Geutanyoe teuh barô jeuet na huköm nikah. Hanjeuet dikeue gob. Kan meunan? Tahu malée, tahu sopan santun. Nyang geutanyoe ureuëng beriman. Kan hana that bak bui bunoe, kan hana that bak leumo. Na. Peue cit sabar geutanyoe, hanjeuet lah huköm. Nyan. Meunyoe meunan, di geutanyoe ureuëng beriman, sabar di ateueh nyan. Ngeut nyang ka lagée jih deh, hana, karena huköm Allah meunoe. Kemudian, sifat nyang terpuji syukur. Syukur. Meunyoe tasyukur, dumpat na syukur. Meunyoe takila, takisa nikmat Allah nyang ka geujok keupada geutanyoe anggota tujoh nyoe, dumna rayeuk. Saboh Sumatra nyoe meuh trok u langét keudeh jeuet, rusak mata nyoe, na pat tabloe? Gadôh lidah nyoe, na pat tabloe? Harta bina jeuet. Meunyoe meunan, nyang ka geupeupinjam lé Allah geujok keu geutanyoe sirayeuk-rayeuk raseuki, tapeutimang. Nyang peurtama iman, lheueh nyan beuna sabar geutanyoe. Tasabar, seumayang brat, dak brat keu taseumayang. Tinggai maksiat nyang gaulan bebas, na bak geutanyoe lagée na bak bui, na geutanyoe lagée na bak leumo. Ingin lah até na hawa nafsu, tapi hana lagoe. Hanjeuet lah huköm sabar. Ha? Kan hana. Leubeh lom bak geutanyoe na, tapi han jeuet lah huköm, jeuet lé geutanyoe faedah tabeuet nyoe mangat taamal lagée huköm nyang ka geuatô lé Allah. Deungon syukur nikmat Allah geubri keupada geutanyoe, na iman, na geuboh akal. Meunyoe na syukur, sabe lam seunang hantom susah. Nyoe umpama jih uroe nyoe di geutanyoe nyang meuteumeung péng-péng bak sibuleuen 500 ribée. Atawa akhé buleuen meuteumeung péng 1 juta, nyang meuhajat 10 juta, meuteumeung 1 juta. Nyan sabar, bék boh nyang hareuem. Dui na nyang haleue, syukur, alhamdulillah, geuboh, geubri lé Allah 1 juta. Igob meu-300 ribée kadang hana. Di tanyoe badan teugot, na raseuki lom. Nyoe na iduek syukur. Jih ureuëng na sabar, na syukur, na qanaah. Meupadai dum nyang ka geuatô lé Allah, nyan meunan tateurimong. Usaha teutap, meudoa teutap, kareuna meunyoe hana talakée, ubena meuseueng 1 juta ka keu 1 juta sibuleuen. Kadang-kadang ngon talakée, kuat talakée nyoe ka jeuet ka 10 juta dudoe. Nyan Allah Taala geuyue doa bak geutanyoe. Kareuna 120 uroe lam kandong ka geutuléh geutanyoe jeuet keu asoe neuraka. Meunan meutuléh lam hadis. Tapi seumayang jamaah pih na taikot geutanyoe. Nyang hak geutanyoe asoe neuraka ban taikot seumbahyang, geubaca lé imum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka, wak Droeneuh kamoe lakée ridha Droeneuh, wal jannata, syurga Droeneuh. 120 uroe ka lam kandong ka geutuléh asoe neuraka. Trok di buat takdeh na keunong doa. Utang geutanyoe watée geubaca doa nyan, amin. Neuteurimong, ya Allah. Na ureuëng peugah dam deh doa keu dan talakée beusama-sama bak geutueng lé Tuhan. Bék trok keunan ngon teu. Saboh Aceh Pidie peureutée jersey beureulee peue? Peue ban ubena teuh meupadum peuet reutôh ribée geutanyoe tajak u Jakarta keudeh sama-sama jak lakée maséng-maséng? Seb sidroe teuh ureuëng jak keudeh kana wakil teuh. Gobnyan nyang marit. Su geutanyoe nyang marit. Peubuet donya jeuet alheueh ngon sidroe ureuëng buet geutanyoe. Buet nyoe teuk, duna ureuëng lam meuseujid nyoe, 3000 teuk, geubaca lé imum. Takheun, amin. Ya Allah, kamoe lakée bak Droeneuh syurga Droeneuh, dan bék jeuet kamoe keu asoe neuraka Droeneuh. Amin. Pruek geuli nyang ka meutuléh. Nyan han jeuet geutuléh geupeugah geutanyoe ka jeuet. Nyan han jeuet meutuléh jeuet Allah Taala neuyue meudoa. Keu raseuki geutanyoe dit, tapi bak tameudoa bisa geutamah. Ya, raseuki nyang na talakée, na taibadah, beureukat. Ya, jadi deungon na sabar, na syukur, jiduek qanaah, teunang jiwa. Ya. Enteuk gob takalon meuhajat 10.000 geutanyoe, atau 1 juta, 10 juta, meuteumeung 1 juta. Beutakalon ureuëng nyang di bawah nyan di gob, aneuëk mata jih hana, raseuki meutamah dit, meunyoe nan syukur, alhamdulillah, di lôn na dum noe. Meunyoe tasyukur, sabe na liang nikmat Allah. Di ureuëng gampông, watée geuéh, ka geudeungoe ka céh aneuëk manok. Alhamdulillah. Ban beungoh, jiklik aneuëk keubeue. Alhamdulillah. Sabe alhamdulillah. Nyang tasyukur. Tapi bila raseuki bunoe hana tasyukur, makin le, makin hanseb. Ya, meunyoe dih hana pakri, meunyoe le sambil payah ceumeucue. Jeuet bah hana iduek sabar, hana iduek syukur, laju ceh peunyakét lubha seb han seb. Gadôh peungaroh raja-raja ataukala ureuëng hebat-hebat nyang keubak seb han seb, padahai geucok ubé meuhaleue nyang haleue cukôp lagak nan. Kadang-kadang bak hana cok, hana sabar, hana syukur, laju ceh peunyakét lubha. Na cit watée keunong peunyakét lubha, seb han seb, seb han seb. Ya. Jadi, meunyoe meunan, mangat iduek seunang, pajoh beuhaleue, useuha pih kon hana, teutap useuha. Karena udeb geutanyoe meujan-jan leubeh geubri, meujan kureueng, meujan-jan seudeurhana. Raseuki teutap nyang geubri lé Allah. Tieb-tieb ka geupeujeuet geutanyoe, raseuki nyoe ka lheueh geukeubah. Jeuet iéleumé mita raseuki lagée aneuëk iték, na payah peulangue ateueh iték. Asai taseumpom lam ié cit, na payah peulangue aneuëk iték. Nyang keumeunan iéleumé mita raseuki, dak meurunoe-meurunoe sekadar sagai. Biasa takalon, ilôn lôn jak sidroe peungusaha Teungku Haji Abat. Lôn tanyong, "Pakon droe Teungku Haji mudah ha raseuki neuh?" Jeuet keu ureuëng kaya. Teuma meulôn meunoe geujaweueb, "Meunyoe lôn pakriban, sikula meutamah SD tan. Seukira lôn ka insinyur, lôn keureuja bak gob ka jeuet. Nyoe blah SD hana tamat. Bak soe lôn neuk keureuja? Ék jak bri buet keu lôn. Ka keuh teupaksa lôn, lôn peugét buet keudroe lôn." Seudangkan nyoe karyawan nyan kon nyang insinyur-insinyur donya nyoe. Dan deh ban hana reundah, hana tinggi, nyan kan maté deuk sang. Tapi meunyoe geuneuk bri raseuki lé Allah, walaupun peungalaman teuhubut, teutap raseuki nyan. Di tanyoe sibuleuen 1 juta, di gobnyan hana trok sijeuem nyan duek. Jadi, meunyoe meunan raseuki nyoe le dan dit geuatô lé Allah. Nyang bék tinggai bak tanyoe useuha. Ya, haleue tamita dan useuha beuna. Watée geupeugah bab raseuki nyan, sidroe hamba gobnyan, kiban neupeugah Nabi, tieb-tieb ka geupeugét geutanyoe, meunan keudah geupeugah keu droe geuh, Allah Taala geutanggong ngon raseuki. Geumita keuyakinan gobnyan, di saboh watée geujak teuk dan geutanyoe nyang keunan na guha di laweueng. Geujak keunan, geujak éh u teupeulang pruet guha keudeh, geutamong keunan. Watée trok keunan, geuduek geuéh bak hana ureuëng. Sehingga teuka teuk ujeuen, ureuëng nyang jak di luwa, watée ka ujeuen, jak meulindong bék keunong nyan ujeuen, geutamong lam guha. Makanan le sajan geutamong teuk keudeh, watée geutanyoe, oh, nyan ureuëng sakét nyoe. Geusuleueng teuk, kadang nyoe sakét, geusuleueng gobnyan ka gét deuk, ka geuéh, ka deuh ngon meusiuroe. Nyan surong makanan geusuleueng lé ureuëng, geupajoh, geusuleueng lom, geupajoh lom. Ka keuh, meunyoe ka seuhat Teungku, neuteubiet u luwa, geujok seudeukah lom. Ya? Sayang geuh di ureuëng jak geupike, hamba Allah lagée nyoe ka sakét ngon peue geumeuubat. Geujok péng meu-2 juta keunan. Sayang geuh, di akhé tanyoe dap dan ureuëng na mudah, sakalon gobnyan ka nyoe meunan sakét, mungken bak geujak-jak. Hana soe kalon lé, padahai gobnyan sengaja geujak tamong keunan teuk. Geuteubiet nyan hinan geuwoe, geuseumike nyoe ban buet Allah. Ilôn lôn jak bak kawan, bak lam guha, bak hana ureuëng lôn jak musöm. Rupanya meunyoe Allah Taala geuneuk bri raseuki, dak dum ho tamusöm, han deuk teuh. Ya. Jadi lé geutanyoe kan cit beuhana bèk usaha, beuusaha nyan usaha nyan syariat sesuai ngon droe teuh maséng-maséng. Ladôm ahli nelayan, teuntèe usaha nyan nelayan. Ladôm gobnyan ahli bak meuglé, raseuki gobnyan bak meuglé. Ladôm ahli dagang, teuntèe usaha nyan bak dagang. Ladôm ahli gobnyan bak peujabat. Nyang peunteng seucara keureuja nyan, usaha nyan beuhaleue. Nyan nyang hansép sabar. Meuhajat geutanyoe 10 juta, meuteumé 2 juta, nyan sabar. Di ateueh sabar nyan keuh geutiek qanaah. Tapi bila han nyang tasabar, hana haleue, hareuem pih jeuet. Nyan hidup sép hansép. Nyan dak meunuet ék le, hana hidup teunang jiwa nyan. Tapi bila tabi keu geutanyoe tapajoh harta nyang haleue, meunuet ék dit, meunuet ék nyan, teutap teunang jiwa. Ya. Jadi, sabar dan syukur. Watèe kana sabar dan syukur, hidup qanaah, meumadai dum geuatô lé Allah. Hana sabar, hana syukur, jiduek peunyakét lubha sép hansép. Sehingga ureueng nyang teulebat nyoe kon ureueng hana, ureueng na kadang. Ya, peue sabab? Hana sabar. Ban hana sabar hidup lubha. Lheueh nyan meunan lom, hana sabar, hana syukur, jiduek peunyakét dengki. Allah Taala hana geuharab le bak geutanyoe, geuharab beureuséh. Jadi, hana iduek sabar, hana iduek syukur, céh peunyakét dengki. Geuba contoh lé Allah. Di antara laén neubicara lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar lahu fiha min kulli samarat wa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa fa asabahu i'sarun fihi narun fahtaraqat. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Allah Taala neubi, neubayan. Na tacinta lé gata sidroe jeuet keu ureuëng kaya raya, seudangkan ureuëng kaya raya nyan na puluhan ribu hektar dari keubon buah-buahan, nyang buah-buahan nyan cukup maksimal hasil jih, na krueng, dak pakaya cukup rendang. Fa asabahul kibaru, meutrok teuk tuha bak gobnyan. Wa lahu dzurriyyatun du'afa, na aneuëk mantong ubit, na aneuëk 2 thon. Gam keubon nyang meuribée hektar, na durian beumacam model kayée, tapi soe peusaneut ban hai-hai tajak droe teuh. Na aneuëk kiban inong bantu, aneuëk umu 2 thon, seudang jih mantong peureulée gob bantu. Jadi, kayée teuseubut, keubon teuseubut jeuet bak pisang timoh ôn kurusong, jeuet-jeuet u teuk raya. Fa asabahu i'sarun fihi narun, trok ureuëng geutiek udang garam, trok geutiek. Fahtaraqat, tutong bak kayée nyang bina. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Meunan Allah Taala neupeugah contoh perbandingan. Coba taseumike. Allah Taala di antara laén neupeujeuet Iblis laknatillah. Umu Iblis laknatillah na saboh peundapat trok 300 ribée thon yoh gohlom troh manusia. Saboh lapisan langét ibadah 10 ribée thon, tujoh boh langét 70 ribée thon. Na lheueh ibadah. Jipeubuet malaikat 20 ribée thon. Na malém. Dan nyang 10 thon hai tapeubuet gob di Iblis. 20 ribée thon. Soe awak beuet? Peuti malaikat Israfil nyan murit. Di geutanyoe pangkat presiden keuh, gubunur keuh, bupati keuh, lam ramé-ramé teupiléh sidroe. Dalam sidroe maksimal 5 thon, meusoe 10 thon. Di Iblis, 80 ribée thon sebagai mat jabatan, aneuk buah peuti malaikat Israfil. Di geutanyoe ureuëng nyang bacat, jak lam laôt, jak lam glé, aneuk buah geutanyoe. Di Iblis, jih. Tapi peue sabab meulungkop? Hana sabar, hana syukur ateueh nikmat Allah. Nyang duek ka geujok lé Allah, hana duek syukur. Hai 80 ribée thon jabatan di ateueh that-that. Tapi hana meurasa syukur. Ban hana syukur, nikmat nyan geupinah lé Allah. Hana duek sabar lagée geuatô lé Allah lam qada qadar bunoe. Hana duek syukur, céh peunyakét dengki. Dengki keu Nabiullah Adam. Hana ridha lagée geuatô lé Allah. Hana meusyukur di ateueh nikmat Allah. Jeuet, saboh nikmat ka geujok lé Allah, hana beusabar, hana meusyukur, céh peunyakét dengki. Peunyakét dengki nyoe, al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulul hatab. Dengki nyoe ék peuhabéh amal geutanyoe lagée apui ék pajoh kayèe thô. Nya, nyan ban peunyakét dengki. Kareuna meunyoe dengki na teuk ureuëng laén, aneuk ureuëng syik teuh, aneuk yah, aneuk mak han deuh lé meunyoe ka keunong peunyakét dengki. Aneuk Nabiullah Adam, Habil ngon Qabil. Tapi watée ka céh peunyakét dengki, sampai abang geupoh adik. Nyan ban beubahaya dengki. Peue lom geutanyoe saingan deungon ureuëng laén? Nyan, meunyoe nyan geutanyoe keudeh keunoe pedoman nyoe deungon agama. Nyoe faedah tabeuet tastafi nyoe, ban lhée boh iéleumé, mudah-mudahan taduek lam donya jeuet keu ureuëng teuhoreumat, tapajoh beuhaleue, ta-useuha, jiwa geutanyoe teunang, di akhirat tamong syeuruga. Mudah-mudahan bak ti ulôn tuan tapadai inoe, kadang na. Terima kasih kepada Abu yang